Шупашкар хулинчи база тӑкӑрлӑкне нумаях пулмасть тӗпрен юсанӑччӗ. Анчах чукун ҫул урлӑ хывнӑ каҫӑ питӗ ансӑр пулнӑран кунта ҫав-ҫавах пӑкӑсемччӗ. Халь ӑна тӑватӑ йӗрлӗ тунӑ. Паян Ҫӗнӗ ҫула республика Пуҫлӑхӗ хак пачӗ. 28 метр тӑршшӗ ҫула йӗркене кӗртме вӑхӑт нумай кирлӗ мар. Анчах тӗрлӗ йышши коммуникацие куҫарма тивнӗрен юсав уйӑха яхӑн тӑсӑлнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫула уҫнӑ самантра та пӑкӑ ҫуккине палӑртрӗ. Ҫак ҫулпа ҫӳрекенсем малашне ӗҫе те, киле те вӑхӑтлӑ ҫитӗҫ терӗ вӑл. База тӑкӑрлӑкне сарнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ ҫынсене тав турӗ, уйрӑмах республикӑри районсенчен килнӗ специалистсен хастарлӑхне хакларӗ. Служебный машинӑпа ҫӳретӗр-и? Автобуспа ҫӳреш, да? Йӗркеллех ҫӳреш. Вӑхӑтра ҫитетӗр, вӑхӑтра ӗҫе ҫӳретӗр. Тавтапуҫ. Районтан ӳркенмесӗр ҫӳретӗр. Курса илес, лешсе ярас. Районта ҫӳрекенсем. Мӗншӗн кулянатӑр? Кулянмасӑр. Кулянмасӑр? Давай, лайӑх пурӑнӑр, лайӑх ӗҫлӗр. Алтӑтса хам йӗрке парса парам-ха сире пире. Ҫула сарнӑ хыҫҫӑн кунта 25 паллӑ вырнаҫтарнӑ, ҫур ҫухрӑма яхӑн тротуар сарнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ҫул айккисене шуратӗҫ, ҫуркунне йывӑҫсем лартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев.